Na, tini phung aichugo 4ta somoio chwngno Killa thana simi chwngno khobor khai sakha je Jompuijola elakani simi duita gari aro prai 28ta musuk tongo. Borok tini Jamjuri, Udaipur Jamjuri bazaro musuk bazaro borok tlang tonglaimani. Borok bazaro tini musuk phalnairok ba musuk elakani musuk pai tlangwi borok bazaro borok baniya khaio. Hai kheno borok tini musuk tlang tonglaimani. Musuk phung 4ta o borok tlang tonglaikhana, tamo jora borok Atharogola bini kaisa jaga tongo. Aro soi kheno 10-11 jon ni kaisa group borokno kasukha. Kasui borokno sigiri sorok khai a gari duitano borok musuk so borok khoboi twi phaikha. Hingke no driver rok kirijagwi borok logi logi no jehetu Atharogola elakani thana ba Killa thana, aro borok khachigwi thangkha, thangwi borok sakha. Tei Killa thanani OC bo logi logi no joto thanano saokha je Atharogola ni simi sabojani gari kainwi musuk gari no khoboi tlang thangkha hinwi. A mutabek khobor man pore chwng songe songo chini Takarjala thanani jesuk mansak jagao chwng mobile fish picket chwng khlaikha. Khaiman pore jate chwng musuk khoknai rokno narwk manani ba musuk rokno chwng kiphilwi manani, gari khokjakmano chwng kiphilwi manani, abo chini jehetu police ni part of duty ba chwng aro chwng naichom laikha. Thik amai kheno chwng thik 7ta o khaino chwng khobor mankha je Golaghat ni Nowabari bolongo musuk bai gari a jaga park khlaijak hinwi, parking khlaijak hinwi. A khobor man logi logi no chwng sthaniyo chwng ani je ani officer rok tai sthaniyo luk soho chwng borok soho thangkha. Thangkheno logi logi chwng duita gari nukha, Bolero gari tai musuk bo chwng 28ta nugwi kha. A khobor man pore logi logi no chwng Killa thana bai jogajog khlaikha. Ebong chwng borokno khobor rimani logi logi no borok bo jachai khaikha ebong gari number musuk rokno borok nugwi borok sakha, "Iyo gari khokjak kho di, abo da abo ya chwng kisa joto soto jachai khe nang," hinwi. Accordingly gari ni malik ebong Takarjala thana staff rok phai borok nailaikha. Naiman pore borok sakha, "I o gari no Atharogola jaga o borok khokjakmani," hinwi. Aboni pore o jehetu a sikok khogwi tongmani manwi ba chwng kagoj potro chwng jotono thik thak khaiwi chwng gari ni malik tai musuk soho chwng gari ni malik no musuk soho tai gari soho tai thana soho chwng borokno bujiwi a malno rohorkha. Emne musuk khe koita tongmani sir? Musuk 28ta tongmani. Ang bisingo maktham thwikha. Maktham thwikha 28ta tei 25ta khe borok malangkha. Hai phano borok belai khusi wngkha, borok manwi kwmamani, gari kwmamani ba borok belai hamjak laikha je police ni chaitokmani bai chini manwi phirogwi mankha. Aboni bagwi borok sono bo khakchangma sai kwlangkha. Ta kaisa sana muchung kama hai sir, bui hino, lukurok kai publish, mane, newspaper rogo nugo, nono rang chao rok hwnwi, Bangladesh o musuk par khlai rok hwnwi nai. Hingkhe omo rok hwnkhe bwswk jora twi kubui sir? Na, abo kwna khe mwnwi kothok. Abo belai khe sanani bo ma hai, tamni khe a musuk gari to Jompuijola elakani simi se borok paiya hwnwi baniya khai tlanglai. Ani thana Takarjala thanani jurisdiction kwlai elaka o kwlai. A musuk pai tlangwi borok ani Takarjala thanani simana bo kaiya. Borok tlangwi a kwnwi tini Udaipurni Jamjuri bazaro musuk phalnai ba baniya khaini bai borok tlang thani. Atharogola jaga o thangwi borok a musuk gari so kasui borok khogwi tlangjak kha. Tini Takarjala thanani chaitokmung bai a musuk bai gari no chwng uddar khai borokno rimankha. Aro Bangladesh bai ani border musuk salai tongkha. Ba musuk baniya khainai le tam gana rang rinai ba. Borokni musuk kwmajaknai ang je borokno recover khai bono hemma khaikha borok bana khakchangma jalo bwlai. Aro musuk elakani musuk, ani elakani musuk tlangwi hinkhe le kaisa kok. Abo ani elakani buya. Buini elakani musuk tlangmani no bui thana ano khobor riman pore ang abo jesuk mansak ani chini chaitokmani bai public chaitokmani bai chwng 4ta o kwmani 7ta o mankha prai 3 ghonta bebadano chwng abo recover khe heno. A malik rok bo hamjagwi thangkha, aro rang chana chaya, o malik rok na chwngno sinio, na chwng borokno sinio. Borok o elaka musuk pare phai bo saimaya. Tini police chaitokmani bai borok musuk mankha, abo se kaham kok. Aro chwng Bangladesh le oro simi biyang tong tongkha chwng, bahai khe Bangladesh prochar khainai ba. Aro musuk malik rokno chwng ani elakani musuk tlangkha lang saimano je borok bai police jogajog tong. Ani elakani buya. Oro tini Killa thanani staff rok samani bai chwng tini borokno chwng recover khai mankha, abo se chini kormo bwlai. Abo bui jephano sathung, chini police ni kam to chwng borokno chubachu khainai, buini dosa nangphuru chwng borokno pase bwchanai, buini manwi kwmajak tongkhai chwng tamphai kari rinai, tamphai chatongnai, bahai khe elakani ba bororokni hamkraini abo se chini samung. Abo jodi no ang nukha ano bui sakha je kisu kisu channel o chini Kokborokni channel o nini thani nono silchai tongkha, nwng rang chai musuk par khai bo hinwi. Ang sana muchungo, ani elaka o gari je twlangmani elaka tei twlangya, ebong khokjakmani bani jaga bo ya. Buini jagani musuk mamani no ang udar khaimani ba town bagwi ang rang chanai ba. Abo wansuk naikhai, wansuk naikhai, sak saichungno ba somajno bo belai khe uanao, kisuta sottota jachai khai khe chao. Tamni khe buini thana nandani musuk tongmani no chwng karwi rio. Abo hoitoba keboni kebono upokar se wngo, chwng kebono khoti khaiya. Abono sana muchungo kubui news rokno sa rwkhai belai chao. Ta kaisa swngna muchungo sa, je newspaper o je ulta pulta kok yano kok hwnwi nai swimani, aro to chwngbo tini on the spot o tongwi tongo. Omo hai rok se nukya sa. Hwnkhe je newspaper o je omo hai khe kok lai swimani, othoba kok lai wngmani script o nukmani newspaper sapungmani, omono twi le nwng tamo sana muchung sa? Na, omono sana muchungo kubuino switwng, jate practical o je wngmani, bastobo je wngwi tongmani abono jotono abono satung, abo chwngbo hamjago, karon chwng police samung khaitani bo chwng keboni hamari, keboni dono banma khe chwngno hamjago. A musukno chwng tini kari riya khai malik hoitoba onek dukho nangkhamu, bini bo gari khwngnwi musuk, prai 28 ta musuk, bo busuk kosto wng tongmani khana, hai bono tini police ni chai tongmani bai chwng kari rikha. Abono ang dada news khainai rokno sao je kubuino sadi, jeta chwng khlai, jeta hamari wngnai somajni bagwi jeta subida wng a kokno sakai chao. A kisuta mitha kokno sakai abo belai no chaya. Sudu police ya, kebono majra bermani abo a jinista no chaya. Belai khe hambai sir.